Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Ҫак кунсенче районти депутатсем черетлӗ ларӑва пухӑнса ҫивӗч ыйтусене тимлӗхлерӗҫ. Муниципалитет уставне хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртнисӗр пуҫне сумлӑ ят парасси ҫинчен те сӑмахларӗҫ. Тӗплӗнрех вара кун ҫинчен сюжетра. Районти пӗр мандатлӑ суйлав округӗсен шутне чакармалли ҫинчен вырӑнти суйлав комиссийӗн ертӳҫи Лия Арсентьева пӗлтерчӗ. 2010-мӗш ҫулта вӗсен шутне йышӑннӑ чухне 26 пулнӑ пулсан, халӗ 19 пӗр мандатлӑ суйлав округӗ йӗркелемеллине палӑртнӑ. Ку вӑл сасӑлава хутшӑнма пултаракан ҫынсен шучӗ чакнипе ҫыхӑннӑ. Когда у нас в 2010 году было 29 497 избирателей, то на 1 июля 2019 года у нас количество избирателей составляет 24 749. Кил хуҫалӑхсенчи хытӑ каяшсене тирпейлеме республика шайӗнчен тӑватӑ миллион тенкӗ Канаш районне евроконтейнерсене туянма уйӑрнӑ. Паянхи кун тӗлне вӗсене вырнаҫтарса лартнӑ шучӗпе 366. Каяшсене тирпейлес нормативпа килӗшӳллӗн вӗсене ял тӑрӑхӗсен витӗмне памалла. Ҫакна ҫирӗплетсе депутатсем йышӑну та турӗҫ. Кайран Тавӑш ялӗнче ача сачӗ пулнӑ икӗ хутлӑ ҫурта шыв кайнӑран прокуратура тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ремонт тума хушу тӑратнӑ. Паянхи кун тӗлне юнашар вырнаҫнӑ котельнӑя аукционпа сутнӑ, халӗ вара ача садне те илме пултаракансене шыраҫ. Ларура район депутачӗсен йышӗ чакни ҫинчен те паллӑ пулчӗ. Евгений Поверный хӑйӗн мандатне хӑварчӗ. Ларура Патшалӑх Канашӗн тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ятне парасси ҫинчен те йышӑнусем турӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Григорьев, Елена Блацева. Канаш енре черетлӗ халӑха йышӑнмалли кун иртрӗ. Ҫынсен пӑшӑрхантаракан ыйтӑвӗсене Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов тата администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов тимлӗхлерӗҫ. Йышӑну кунӗ паян Канаш районӗн администрацийӗнче иртрӗ. Раиса Иванова Пӗршенер ялӗнчен ҫывхарса ҫитрӗ. Хӗрарӑма Пӗршенер Ҫӗнӗ Шелтем ялӗсене ҫыхӑнтарма палӑртнӑ ҫул хӑҫан пурнӑҫланни кӑсӑклантарать. Паянхи кун тӗлне ӑна валли ҫӗр виҫсе уйрӑм лаптӑксен чиккисене палӑртса та хунӑ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ паян пӗрре кӑна пулмарӗ. Александр Павлов Канаш Ҫӗнӗ Туҫа Славаш ялӗсем витӗр выртакан асфальтлӑ ҫул пӑсӑлса пӗтнишӗн пӑшӑрханать. Уйрӑмах вара Кайри Ӑнтавӑшпа Ҫӗнӗ Туҫа ялӗсем хушшинче икӗ ҫухрӑмлӑ лаптӑк йӑлтах тӗпренсе пӗтнӗ. Канаш Тюлькой Славаши между передними Яндавышем и Тюлькой дорога уже 10 лет напрочь убитая. Там 10 лет уже не проводился капитальный ремонт. Жители деревни Тюлькой, я как бы сейчас за них отвечаю, до них неотложка доезжает в два раза больше времени, чем положено, допустим. И другие спасательные службы тоже очень задерживаются, не могут доехать вовремя. И в связи с этим вопрос, когда же можно будет все-таки эту дорогу капитально отремонтировать? Ваша боль, она понятна по поводу того, когда будет дорога, если в надлежащем состоянии? Мы как-то это посмотрим, что можно реально сделать. Вот. Ну, и понимаю то, что это проблема федерального уровня, на самом деле. То есть что делаем? Сейчас в мой адрес обращение получается, мы рассмотрим. Ну а вот по поводу сохранения уже в надлежащем, то есть это вопрос такой, я как бы ситуацию понял, мы попробуем разобраться по этому объекту, по этой дороге. Но в любом случае вы сделаете мне письменное обращение, наверное, здесь. Николай Малов палӑртнӑ ыйтӑва татса пама тӑрӑшни ҫинчен асӑрхарӗ. Семенов Николай Семенович вара республикӑра сад пахчисем йӗркелесчӗ тесе ыйту тӑратрӗ. Вӑл мӗн ҫамрӑкранах ҫак ӗҫе кӑмӑлланӑскер республика валли те усӑллӑ пулӗччӗ тесе пӗлтерет. Патшалӑх Думин депутачӗ паян илтнӗ ыйтусене кӗске вӑхӑтра хурав пама, яваплӑ ведомствӑсене ҫитерме шантарчӗ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Григорьев, Елена Блацева. Аграрисем кӗрхи ӗҫсене вӗҫлерӗҫ. Канаш районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем вырса пухнӑ тыр-пул калӑпӑшӗпе те, тухӑҫлӑхӗпе те кӑмӑллӑ. Атнаш культура ҫуртӗнче ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене халалласа кӗрхи уяв иртрӗ. Атнаш ял тӑрӑхӗ паян сумлӑ хӑнасене кӗтсе илчӗ. Кунта кашни ял тӑрӑхӗнчен ҫӗр ӗҫченӗсем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Ял ӗҫченӗ мӗнпе пуян пулни те куҫ умӗнчех. Паха куравӑша пӑхса ҫаврӑнма сумлӑ хӑнасем те хавас пулчӗҫ. Кӑҫалхи ҫулталӑкра ҫӗнетнӗ культура ҫуртӗнче те капӑр курав йӗркеленӗ. Кунта тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫ, сӑвӑсем калаҫ. Малашнехи уяв программи вара сцена ҫинче тӑсӑлчӗ. Иван Ивановпа Владимир Степанов уй-хирте тӑрӑшакансене, выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерекенсене тав сӑмахӗсемпе хавхалантарчӗҫ. Этот год был непростым. Хочется отметить, что посеяв зерновых на 19 тысяч гектарах, собран урожай 55 450 тонн зерновых при средней урожайности 29,3 центнера с гектара. Это исторический максимум, который был показан в Канашском районе. Старожилы могут меня где-то переубедить, но пока таких данных мы не нашли. Мы побили этот рекорд, это достойный результат, при этом сохранив поголовье КРС, в том числе дойное стадо. Мясо собрано 353 тонны на текущую дату, молока надоено более 5000 тонн. Хочется отметить, что за этот период сельхозтоваропроизводители приобрели 42 единицы техники, это на сумму более чем 81 миллион рублей. Инвестиции в основной капитал сельского хозяйства Канашского района составил 97,3 миллиона рублей. Кӑҫалхи ҫулталӑкра районти ҫынсем пулӑшу илмелли программӑсене аван хутшӑннӑ. Три начинающих фермера в среднем по 2 миллиона 700 получили безвозмездные гранты. Одна сем... Одно КФК на развитие семейной фермы – это 10 миллионов рублей. КФК Николаева Сергея Владимировича из деревни Осквы. Также надо отметить, что один кооператив из трех грантов республики, это кооператив Канашского района СПСК «Мелиотус», выиграл грант в размере 40 миллионов рублей. Это те вливания, которые позволяют нам уверенно смотреть в будущее. Малашне вара ура ҫине тӑрса ҫӗр ӗҫченӗн гимне юрласа ӗҫре тӑрӑшупа палӑрнӑ ӑстасене чысларӗҫ. Олег Павлов гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлаканӗ республика Пуҫлӑхӗн Тав хучӗсемпе сехетне парса чысларӗ. Зоя Петрова Канашри чӑх-чӗп заводӗнче нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлет ӗнтӗ. Вунӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫав птицефабрикӑна ӗҫлеме кайнӑ эп. Вара малтанах ӗнтӗ витере ӗҫленӗ, птичница пулса ӗҫленӗ, унта та ӗҫленӗ, кӑштах хушнӑ ҫанта ӗҫленӗ. Халь 40 ҫул ҫав кормоцехра апат хатӗрленӗ ҫӗрте ӗҫлетӗп. Пӗтӗм ачасем арми хыҫҫӑн малтан ӗнтӗ ӗҫӗ йывӑрччӗ, халь все равно ҫӑмӑлланнӑ малтанхипе танлаштарсан. Техникисем пур. Халь все равно малтанхинче шутласан ҫӑмӑлрах ӗҫлеме. Малтан йывӑр пулнӑ. Саламлатӑп пурне те. Ырлӑх-сывлӑх пултӑр. Сывлӑх пулсан пурте пулать. Ҫулсерен хуҫалӑх ертӳҫисем тухӑҫлӑх шайне кӑна мар, ӗҫченсен ӗҫ укҫине те ӳстерме тӑрӑшаҫ. Киров ячӗпе хисепленекен хуҫалӑхра вӑтамран шалу укҫи 23 пинпе танлашать. Юрий Гусев шӑпах ҫакӑнта тӑрӑшать. Вӑл паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Эп ӗҫлетӗп сакӑрвуннӑ ҫултанпа. Ман ӗҫ стажӗ вӑл 39 ҫул. Паянхи куна 39 ҫул пулать. Ман ҫинче эп как энергетик, ман ҫинче газификаци те ман ҫинче, строительство ман ҫинче и механизация животноводческий ферм те пӗр фермӑра мӗн ванать, ҫавсене пӗтӗмпе юсаса пыратпӑр эпир вӑхӑтра, потому что оборудование их каждый кун ӗҫлет вӑл, ванать, выльӑхсем их тоже выльӑхсене пӑхас, ӗнесене сӑвас пать, пӗтӗм молокопроводӗсене, навозудали, водоснабжениесем пӗтӗм ман ҫинче вӑл пӗтӗмпех. Вот ирхине тӑран та шутлан, ирхине спускать заведующий фермӑсем звонит тума, вот ҫанта ваннӑ, кунта ваннӑ, вот вара планирует тӑван, кӑштах пӗрремӗш касса юсамалла тесе. Вот Киров хуҫалӑх Канаш районӗнче самый пысӑк хуҫалӑх шутланать. Ун показателӗсем те пысӑк, выльӑх-чӗрлӗхӗ те нумай вӗсен, сӗтне те нумай сӑваплӑ эпир. И пирӗн халӑхӗ те ӗҫчен, пурте тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, специалистсем те пурте вырӑнта хӑйӗн ӗҫӗсене пӗлсе туса пыраҫҫӗ. Действительно, мана паян, конечно, питӗ пысӑк награда пачӗҫ. Вӑл ман награда анчах мар вӑл, у пирӗн коллективӑн награди, общий пӗрле ӗҫлесе тунӑ награда вӑл. Ӑна пӗччен ӗҫлесе туса илеймастӑн ҫак наградӑна вӑл. Эп чӑнах та савӑнатӑп ҫавӑншӑн. 2018 ҫулта Канаш районӗн тӑрӑхӗсем республика шайӗнче экономика ӑмӑртӑвне те аван хутшӑннӑ. Малтисен ретне Карӑклӑпа Хучел ял тӑрӑхӗсем тухнӑ, вӗсене те сцена ҫине кӑларса чысланӑ. Мы выполнили доктрину продовольственной безопасности. Сегодня мы ни от кого не зависимы. Сегодня наглядно ваш родной район демонстрирует рекордные урожаи. И сегодня я уверенно могу сказать, что вам есть чем, а самое главное, кем гордиться. И, конечно, сегодня на примере тех, кого мы чествуем на этой сцене, мы должны воспитывать нашу молодежь, подрастающее поколение. Знаком Общероссийского конгресса муниципальных образований за заслуги в развитии местного самоуправления в Российской Федерации награждается Степанов Владимир Николаевич, глава администрации Канашского района. Ваши аплодисменты! Николай Малов паян тата пилӗк ҫамрӑк шкул ачине тав хучӗсемпе чысларӗ, стипендиат пулни ҫинчен ҫирӗплетсе каларӗ. Я, конечно, отдельные слова благодарности хотел бы высказать в адрес родителей в первую очередь и, конечно, учителей. Ну и, дорогие друзья, пользуясь случаем, я хотел бы пригласить на эту сцену Краснова Петра Степановича. Многие из вас его знают. Это человек многие годы находится на политическом Олимпе, исполнительной, законодательной власти. Он является вашим депутатом. Но вот с этого момента и сегодня я хотел бы возложить на него еще другую, не менее ответственную миссию помощника депутата Государственного Совета, Государственной Думы Российской Федерации. То есть мы вместе будем работать с руководством района и постараемся сделать все, чтобы ваша жизнь стала чуть лучше. Но вы должны знать, все, что хорошо в районе, это Степанов и Малов. Что-то не так, это Краснов. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, Николай Владимирович. Спасибо, Николай Владимирович. Я с этим абсолютно согласен. И, конечно же, зная Николая Владимировича, зная его биографию, это для меня не только право, но и, прежде всего, обязанность. Обязанность работать больше, лучше, ну и, конечно же, прежде всего, во благо жителей родного Канашского района. А Николай Владимирович в этом смысле, он всю жизнь посвятил сельскому хозяйству, вышел из сельского хозяйства. Конечно, нам жалко, что он оставил наш Государственный совет, мы сожалеем об этом, мы потеряли очень активного депутата, но приобрела Россия, приобрела Российская Федерация и приобрела Государственная Дума. Спасибо, Николай Владимирович. Сумлӑ ентешсене Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те саламлама васкарӗҫ. Тулӑх кӗркунне пухса кӗртнӗ ҫимӗҫе ҫитӗнтерекенсене, ӑна тирпейлекенсене пӗрре кӑна мар сцена ҫине тухма чӗнчӗҫ. Действительно, Владимир Николаевич озвучил 29 значимый человек, 29 центнеров, это герой Советского Союза надо, герой социалистического труда раньше давали. А сегодня уже это не предел, Владимир Николаевич. Еще надо расти, еще лучше. А вы, у вас возможности, как Владимир Николаевич сказал, а Николай Владимирович, о том, что еще это не предел для Канашского района. Кӗрхи вырма пӗтсен Канаш енри хуҫалӑхсем хушшинче хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту иртет. Унпа килӗшӳллӗн чи тивӗҫлисене тӗрлӗ номинацире куҫса ҫӳрекен кубокпа чыслаҫ. Вӗсен хушшинче паян Киров хуҫалӑхӗ, Родинӑпа Пионер агрофирмӑсем пулчӗҫ. Эпир Канашский районӗнче вуниккӗмӗш урожай пулчӗ вӗт. Вуниккӗмӗш аха кӑҫал. 5000-рен ытла кӑҫал гектар пулнӑ. Вот ҫавӑнпа та ҫын нумайӑн ӗҫлеместпӗр эпир. Ҫак нумай ҫӗр ҫинче шутланӑ тӑрӑх ҫав ҫӗрсене тытса тӑрасшӑн. Кашни ҫулах унта пурӑннипе пӗр кӑҫал сушилка лартрӑмӑр. Полный комплекс, зерноприемный сушильный комплекс тепӗр ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пулать малашне. Константиновсен ҫемйи ҫак хуҫалӑхӗн никӗсӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Чи пултаруллӑ комбайнер ята та паян Петр Константинов тивӗҫрӗ. Ҫак организацинче 11 ҫул ӗҫлеп, комбайнпа тракторпа ҫуркунне тыракаппӑр, кӗркунне тыр пуҫтаратпӑр. Ҫуркунне тыракаппӑр малтан. Аран химикат, утӑ, аран комбайн ара. Комбайнпа тыр пуҫтаратпӑр. Ҫамрӑксене ҫул уҫса паракансем аслӑ ҫулхи ентешсем. Паян залра Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ ветеранӗ те пулчӗ. Нил Григорьевич Малов вӑрҫӑ ҫулӗсене тӳснӗ сумлӑ ватӑ. Икӗ хут аманнӑ пулсан та Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илнӗ. Вӑл паян пурне те тӑнӑҫ пурнӑҫ сунчӗ. Вместе с вами также быть, праздновать этот праздник. Да. И все работали в сельском хозяйстве. Я даже, когда пока до Великой Отечественной войны, также работал в сельском хозяйстве здесь. Работал 7-летнего возраста. Был даже до армии здесь бригадиром. колхоза, потому что некому было работать, все были на фронте. И мужчины, и женщины, даже лошадей брали на фронт, даже технику, тракторы, автомашины и так далее. И вот именно вот это единство всего как раз и помогало на нашей победе. Паянхи уяв кӗрхи ӗҫсен хӑйне евӗрлӗ пӗтӗмлетӗвӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Инженер е экономист, тракторист е доярка пурте хисепе тивӗҫ пулчӗҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Григорьев, Елена Владцева. Ҫакӑ паянхи кӑларӑмӑн юлашки хыпарӗ пулчӗ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.